Cory, ¿cuál es tu deporte y tal? Svolítið erfitt að segja. Þetta eru svolítið klöguleg mörg sem fáum okkur, þessu skot fyrir utan teig. Það ekki vanur að fá svona mörg á okkur en mér fannst við vera með undir kontról svona mest allan leikinn. Og já, fyrir áleikurinnum var bara mjög fínn og yfir enga kvarta þeir áttu fá sem engin færi og hérna. Já, eins og segja, við vorum með undir kontról og áttum góða sóknir og þannig að við betri aðalinn í seinni hálfleik að vanta náttúrulega svolítið upp á bara gæði í sendingum og að þora að taka boltan fram á við en má ekki gleyma því að við erum að mæta góðu liði en þetta sýnir kannski hversu langt við erum komnir að við erum alveg bara capable að koma hinga á náttúrulega stig og við áttum að gera það í dag fannst mér. Við fannst það mjög þægilegu leikur að spila og eins og ég segi, þeir sköpuðu lítið, þetta var kannski föstum leikatriðum sem þeir voru hættulegastir og við fengum ekki alveg nóg mikið út úr okkar eigin föstu leikatriðum og hérna þetta er bara eitthvað sem þurfum að skoða og ég meina við vinnum þetta alveg heima þegar það ljóst. Vartalastur erfið var því lítið erfið hann í fyrri sinnáleika, þú voru ekki að fara fram þegar miðað að teki? Já, við erum búin að vera að vinna með þetta svolítið síðustu leiki en boltinn virtist ekki alveg koma á réttan stað í þessum en svona er þetta stundum gengur því.